Buongiorno, buongiorno a tutte quante, guagliù, amici ed amiche. Eh, come state? Tutto a posto? Che avete fatto? Ve l'avete pigliato 'o cafè? O ancora ve l'avete piglià? E a che aspettate? Io già m'aggio fatto tre quatte tazzulelle 'e cafè e ancora nun pigliavo 'e me scetà. Comunque, aiere è stata na jurnata 'e merda. Speriamo che oggi sia una giornata migliore, che v'aggia dicere, na jurnata bella bella bella, bella comme a vuje, avete capì? Comunque sono qui con questo mio video per mandarvi un bacione, carnale carnale, azzeccuso azzeccuso, bello comme a vuje, per augurarvi una buona giornata a tutte quante. O saccio che questo video lo vedranno pure coccheruno ca nun me po' verè, ca nun me po' alleggerì, ma nun me ne fotte proprio, il mio buongiorno va pure a loro, 'e buone e 'e malamente. Schiattata! Una buona giornata ai miei amici, a tutt' 'e napulitane, guagliù m'arraccumanno, nun magnate assaje, eh, e soprattutto agli uomini nun facite 'e birichini cu 'e femmene, e 'e femmene nun facite 'e malamente cu ll'uommene, vabbuò? Insomma guagliù, un abbraccio a tutte quante, mo me n'aggia ì pecchè tengo 'a fà nu mare 'e servizi 'a fà, mamma mia, lava ccà, lava là, cucina, spanne 'e panne, stira ccà, stira là, nun ce 'a faccio cchiù, sto ascenno pazzo! Ciao guagliù, buona giornata! Mannaggia 'a miseria, mannaggia!